Aloha kākou. He mea kōkua ke ia no ka wiki o no Ke Kīpulu. No ka helu e kahi, aia ke la ma ka wiki o e ae. No leila a ole wau e pane ana I ke la ninau. A ka helu e lua he aha ke kahi mea maika'i ole no ka nui o Ke Kīpulu ma ka mala. Ano leila e ike ana oko ma kikai wiki o e hiki mai ana. Ua nui na mū ma ko'u mala. Ua lo'a na elelu. He aha ka mea mamake e ai I ka elelu ke kenepi. Ano leila ua nui na kenepi ma ko'u mala. I ka manawa I nui ai Ke Kīpulu. Eia hou, ma ko'u mala nui, ua piha mua. Ma lalo, ua piha I Ke Kīpulu. Keia manawa ua emi iho like hokai kapua'i I lalo. No ka mea ua hele a popopo ke la Kīpulu. Ua emi iho kona nui. Ano laila, oia ke kai pilikia e ae. O ka helo e kolu I nā makemake oi popopo Ke Kīpulu me ka awiwi, he aka mea e pono ai. Pono ka oki kene. Yeah. Ma loko a ole loa ka oki kene no leila pono oi ho'ohuli I ke la ahu Kīpulu. Ke la me kia pule e lua paha. I loa ka oki kene ma na wahi a pau. E ho pono ka vai. No ka mea pono na muhune I ka vai. O ke kahi mea e pono ai, oia ka naiko kene. No ka mea, oia ke kai mahuola e pono ai na muhune no ke ola ana. Helu e ha. Ina aole ho'ohuli ia. Aole e loa ana ka oki kene I loko. E make ana na muhune hanu oki kene. E ola ana na muhune ino. Oia na muhune pono ole I ka oki kene. Anaerobic bacteria. Oia ka mea pilo. Ia ina hone oi ke la ala pilo. Aole paha maika'i ke la Kīpulu. Okay? Mahalo I ka ho'olohe. Ana mai.